Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, Saqlaq Arbo laer kur-euq ma. Jeqhaq meuq taqmir khanq-anr nae yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq laf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq yawqnavluf yawmuiq jawrshar dov-awr, laqkhaq caer nuisar of lafkhoer jawrluf taef-a laer ngar noeqtmq ma. Aqjeq baqda mirnae nga laer aernar, Aqda Miqyaer yawqghaq yawqnavluf-eu khoertav hawteq-eu pir-awr bosav naeqlaf-eu baqda mirnae, yawqghaq yawqnavluf yawmuiq jawrshar dov-awr laqkhaq caer caer jawrluf taef-a laer ngar noeqtmq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqduimaf muiq-eu aryamq tiq yamq par za-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymr tiqkawv lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Jarlif-anr gui-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma laer yawqghaq yawqnavluf-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu laer ghae-eu Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 34-anr nae 35 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Nymq-mr ngar nawmaf-anr zanrdawq khofdawq yawshuif bif yaf-eu ma. Tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Ngar nawmaf-anr gaq gar durni, nawmaf tiq ghaq tirghaq yagaq mae. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq anr nar, nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer tsawrhaq dawqtawvluf siqnya taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq gui-awr yagaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer nuisar-eu laqkhaq caer-eu jeq zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, bala heusiq nyiq siq bala pyeuf-eu mae. Mirtsaqzaq deuq bala heusiq-anr ghoer-eu gaq-eu bala siq laer sawr-awr nae kurtaq-euq mae. Aqjeq baqda mirnae teulof-aer sawr-awr nae kurtaq nga laer aernar, bala heusiq lafkhoer arnan 14 ngae nan Valentine arnan laer sawrtaq-euq baqda mirnae ghoer-eu gaq-eu bala arsiq laer kur-eu mae. Aerkhawf, aqdui mirtsaqzaq yawqghaq yawqnavluf marmarni ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqjeq-a laer, aqjox-aer yagaq-a laer aqduimaf siqnya taq-euq maqsiq. Aerkhawf ni Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur marmarni ghoer-eu gaq-eu jeq-anr aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-euq mae. Aqyawf aqduimaf-anr gaq naeqlaf-awr nae, aqduimaf-anr tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer uqshoe guidzeur yaf-eu Jarlif khoertsanr lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 1 lafkhoer aqjox-aer boftaq-euq nga laer aernar, mirtsaq khoertav jawr-eu aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf gaq-awr arsaq saqngae keuvni gaq-euq mae laer boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq-anr gaq-eu nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr gaq-euq mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq-aq, aqyawf-anr aqjox-aer taf-eu nga. Aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq deuq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox-aer mrnaeq sharnaeq-eu tsawrhaq nga. Aqjox-aer janrnaeq-eu tsawrhaq nga laer aqduimaf Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq khawf tsawrhaqzaq pyeuf-eu baqdanae, aqyawfmaf khawf ni iqbaxzaq pyeuf-eu mae. Yawqghaq yawqnavluf iqbax anr-eu mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr gaq-eu mae. Khoeruqtaf, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr tiqpav na deuq-aq, tiqnan-aq Sanqpaq Yeqsur yawhuiq yawmanr artiv-anr keuvler ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq armar paw maqaer, arcar paw maqaer, bi nuirnaeq laf-awq laer tiq ghaq tirghaq pyaer-eu mae. Tiq ghaq tirghaq pyaer-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bae shar-eu mae. Aqyawfmaf marmarni Sanqpaq Yeqsur-anr gaq-eu maqngeur. Sanqpaq Yeqsur tiqnan yawhuiq yawmanr artiv-anr keuvler ngae, yawhuiq yawmanr artiv-anr Sanqpaq Yeqsur naeq-aer jawrmawf-eu mae. Yeqsur-euq zaqlanr tiq ghaq Yeqsur-anr anqdzaq-euq mae. Pyur-anr gaq-eu baqda mirnae anqdzaq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqcawq nae binyaef-awr jawrluf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr tiqpav na deuq-aq caev-euq mae. Guv-eu lafkhoer tiq ghaq tiq gar caev byov jir ghae-euq mae. Tiqdeuq-aq nar caev yaf taq-awr jawrluf mae. Tiq ghaq nar Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya nya laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr ngaer byov-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr byaerdzae yaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr maqhaw khof ler-aq, aqjox ghae nga laer maqcawq tae ler-aq. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar dur ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur tuvlof ghae zaqlanr deuq-anr yamawr nae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan ya caw tae-awr heulof-aer ghae-eu jeq, uqshoe aer dzeur yaf-eu garkawv deuq Sanqpaq Yeqsur-anr janrnaeq mae laer aqyawf siqnya-euq khawfni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr gaq-eu maqbyov-ir-a. Aqyawfmaf-anr ardanq bae nae gaq-eu lof-aer arsaq saqngae keuvni gaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawzaq 34 hawr-eu 35 heu-anr maqkeuv ler minav-aer nae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr tsiqshawr naeq-eu mae. Aqgeu jeq-eu garkawv-anr, aqgeu jeq-eu arbar-anr aqduimaf-anr maeqnaeq laf nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur teqdui dui-eu artiv-anr yawqhar yawqha taqnyir-eu artiv-anr jawr-awr nae mrdov shardov lef-eu gardeuq-anr aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr yuifshawr naeq-eu navmaqtser, teqdui dui-eu artiv-anr aqyawf parya daq-eu mae. Aqjox ghae-eu jeq artiv nga laer aernar, aqcawq nae aqyawf-anr bipaf-awr nae jawrluf ngae tiqjawr, aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer bingaeq bi aer-eu mae. Aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer bighae naeq-eu mae. Durkhar khardav nae, aqcawq nae bipaf-awr, bidiq nar bidiq gawr jir-awr, shaqdui zanqdui dui-eu artiv-anr aqyawf yajawr nae, lafyaf khoertav kamq shir gar keuvni aqyawf yadaq-euq mae. Heu-aq, teqdui dui-eu nyir duidui-eu artiv-anr aqyawf yadaq yaf-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq baqda mirnae nga, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr gaq-eu baqda mirnae mae. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf yawqghaq yawqnavluf, mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu yawqghaq yawqnavluf-anr ghoer-eu gaq-eu jeq bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nymr aqyuif aqnyir tiqpav na deuq aqjox-aer sharnoeq luf-eu maqsiq. Ngaq yawr haiq-eu tsawrhaq nya, maqmuiq-eu tsawrhaq nya, yawdoer-eu tsawrhaq nya, ngaq-euq mawrdo lafkhoer heu-aq yawmuiq tiqjeq maqanr nya, ngaqda ngaqma khawf ngaq-anr maqgaq, ngaq aqyuif aqnyir deuq khawf ngaq-anr maqhaw nanr, ngaq-euq zaqdeuq khawfni ngaq-anr byaerdzae, ngaq-anr tiqghaq-iq maqgaq yar laer noeq taef-a. Aerkhawf aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer taqnoeq. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr maqaer, ngaq-anr maqaer, tiqkawv lof-aer durni gaq-eu mae. Aqyawf aqduimaf-anr maqgaq lawnmr-aq, teunav nav-aer nyir-eu artiv-anr, teq-eu artiv-anr aqyawf maqdaq-a. Lafyaf khoertav aqduimaf-euq gharduq maqkamq shir-a. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr gaq-eu baqda mirnae, aqyawf lafyaf khoertav kamq shir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqyawf nae lafyaf khoertav kamq shir-euq baqda mirnae, iqnan aqdui tsawrhaqzaq hawr-eu Miqyaer yawkaq tsaqler dzoerler nya-euq mae. Hawr-eu iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav jawrluf-eu tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kharjan-eu yawqghaq yawqnavluf tiqnan-aq, Miqyaer mirkhanq-anr yajawr le mae. Mqmaq maqbyav zarzir aqyawf naeq-aer Miqyaer mirkhanq-anr yajawr le-eu mae. Aqgeu jeq-eu baqda mirnae nga, aqsurghaq-eu baqda mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu baqda mirnae mae laer, Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr pannaeq laf-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nae aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu laer aer-eu teu-aq, zawr-aer zanqler paq-aer ghae-eu ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq sanqbof lafkhoer anr-eu Yorhaq sanqbof yawhuiq 15, yawzaq 13 lafkhoer khawfni heulof-aer aertaq-euq mae. Yawqha-euq cawq gharduq shirdan naeq-eu navmaqtser, huiqdzaeq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqpar jav mae. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui tsawrhaqzaq-eu gharduq kamq shir naeq-eu heu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr, aqyawf-euq kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr gaq-eu garkawv-anr aqduimaf yagaq ngae, nawr hawr-eu ngar yagaq luf-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer janr nmr. Taqzanq ler, tiqjeq zanqler khar maqza yar. Aqjeq mirnae aernar, yawzaq 34 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr biftaq-euq zanrdawq khofdawq yawshuif jav-eu mae. Zanrdawq khofdawq yawshuif khoer-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aqyawf aqduimaf-anr zanrdawq khofdawq yawshuif biftaq-eu yaf-eu mae. Aerkhawfni, tiq ghaq tirghaq gaq-eu khoer-aq, aqjox-aer yagaq nga laer par narhaq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr gaq gar durni, nawmaf tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, taqngaer de. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqjox-aer gaq-eu nga. Aqduimaf-anr aqjox-aer gaq-eu nga laer aqduimaf taqngaer. Yawmuiq paq-aer noeqtaq-awr nae aqduimaf tiq ghaq tirghaq Sanqpaq Yeqsur nae gaq-eu lof-aer, aqduimaf khawfni tiq ghaq tirghaq gaq kar-eu. Aerkhawf aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq gaq-eu heu-aq, yawawq-a siq, mirtsaqzaq tiq ghaq tirghaq gaq-eu heu-aq. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur nae gaq-eu lof-aer aqduimaf tiq ghaq tirghaq gaq-eu aer-eu heu-aq, yawshaq-euq mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq-eu ghaq-anr ghoe-awr gaq nar, maqgaq byan nya nya. Teubaqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yaghoe-eu mae. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqduimaf-euq lafkhoer jawr-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr gaqnaeq laf-eu lof-aer, aqduimaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq kar-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, bala arsiq heu lafkhoer ghoer-eu gaq-eu bala arsiq laer aqduimaf sawr-awr nae kurtaq-euq lof-aer, iqnan Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr gaq-eu lof-aer, aqduimaf khawfni tiq ghaq tirghaq gaq kar-eu. Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr aqduimaf tiq ghaq tirghaq gaq kar-eu laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr aryamq heumyavni yur-awr nae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr yagaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur.